nag los loj tiag. Nag los loj tiag, zaum no mas tos xwb xwb li. Dab tawm coob kawg nkaus li. Dab tawm coob tiag tiag, zaum no tawm coob plaws rau qhov txhia chaw, Nplog teb los tawm coob. Xam nyaj npaum li mus rau Nplog teb mas tawm ua lwj ua liam ho ua tsis paub hais li. Hnub ntiaj teb no dab tawm coob tiag tiag, tuag xwb xwb lauj zaum no. Ntuj chim siab heev li. Cov kwv tij li, khiav li, nrhiav lub hom phiaj nrhiav tus tswv li, yog tsis nrhiav tus tswv nej tuag tiag tiag li. Tus ho hnub rau li ntuj no xwb, ua cas yuav mus ua lwj ua liam li los. Tswv ntuj, koj mas txawj ntse kawg kiag. Koj ntxub peb tib neeg ntiaj teb no kawg kiag li yog. Koj nphau dej nphau nag, nchuav dej nchuav nag mas ua lwj ua liam mas nrhiav cov dab phem neeg phem nyob hauv ntiaj teb no ntaus tua mas sib tso ua nws nqaij poob ntshav nrho lawm lauj. Tiag tiag lauj, qhov tseem ceeb tiag tiag yog koj ntxub lawv, rau qhov lawv theev nyom koj ne Tswv Ntuj. Yog li no tsim nyog kawg nkaus koj yuav tsum rub cov neeg uas ib txwm ntseeg koj, uas ib txwm noj koj lus mloog koj hais ntawd, kom los nyob ze ze rau ntawm koj es txog sij hawm koj ncaws tawm, txog caij txog nyoog koj ua kom ploj kiag nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj tseg nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb. Vim tias peb xav khiav tawm mus rau ntawm koj uas luag hais tias tus hneev tes hneev taw ne, ntawm uas Vaj Ntxwv Siv Yis lub teb lub chaw no. Cov neeg nyob rau ntiaj teb no zoo li ib yam li tej tsiaj uas tsis noj lus tsis mloog, ces nws yuav tsis txawj tsis ntse ces nws yuav theev nyom lub ntuj daim av no, ces nws yuav ua tub qaug, yuav ua txhaum, yuav ua loj, tsis ua loj heev tsis ua heev, ua ntau los lawm ntau txhiab niaj tim puas xyoo txog qhov no ces koj tsis zoo siab lawm koj tua los tau los mas Tswv Ntuj.